Os yna dafliad hir yn dod fan hyn, nôl mewn ffasiwn, beth di bod allan o ffasiwn yn uwch gyngred Cymru. Dyma'n dod, Cyril yn codi, mae'n fler, mae'n glanio yn y gol, a mae Nathan Pete wedi taro i Bae Colwyn. Maen nhw ar y blaen. Mae yn fler, ond fydden nhw ddim yn becso. Y ffaith amdani, fydda ti 2-3 chwaraewr o Bae Colwyn yn fodlon wneud yr hediad na mewn i'r blwch. Oddi ar y peniad. Wel, beth yn y byd oedd yn digwydd fan yna? Ieuan Owen yn manteisio ac yn taro. Camgymeriad enfawr gan amddiffyn sydd fel arfer mor gadarn, y capten Cyril, y bas yn esgeilus i ddweud y lleia. Fe a Brown ar goll, mae Owen di taro. Pwy oedd yn gweud bod Barri methu sgorio? Maen nhw'n gyfartal. Davies di mynd ar garlam a fe'n gyflym. Sydd trwy'r canol, Davies! Arbediad pwysig gan Ratcliffe. Wel, troed ar y sbardyn gan Jordan Davies. Y bas yn berffaith hefyd. Cyfle da i Bae Colwyn. George Wilmot. Mae'n gallu dylanwadu yn y sefyllfa yna. Tackle bwysig gan James Owen. George yn mentro o bellter, syth at y gol geidwad, cyfle i Owen! Owen di taro eto, 2 mewn cwpl o funudau, a mae'r Barri oedd ar ei hôl hi nawr ar y blaen. Elliot Richards gath yr ergyd reiddiol ochr y cwrt Cosby. Brown yn y gol, ni wedi bod yn canmol nhw gymaint, ddim yn cadw gafel arni. A Ieuan Owen yn y lle cywir i fanteisio. Mae'n anodd. Cerdyn allan, Cerdyn coch, mae'n noson Bae Colwyn yn mynd o ddrwg i waith. Cyril, y capten. Cerdyn coch. Gamgymeriad yn arwen at gol gynta'r Barri. A nawr mae fe yn cael ei ddanfon oddi ar y cae, y dacl ar Ieuan Owen. Trod yn uchel. Michael George nôl at Margetson. Barri ar y blaen o 2-1. Owen yno eto yn mynd am yr hat-trick. Ieuan Owen i'r Barri. Mae'n bell dros y bar. Mae bron ar y prom. Mae dal i fynd i mo. Williams. Wilmot yno hefyd. Williams yn fynd i hun. Gymaint o ler am ddiffynwyr ymuno'r cefn. Richards, Wilmot yn ffigio ar draws y gol ar blat i Hulbert o'r diwedd. Mae'n dair ac o'r diwedd mae Ollie Hulbert wedi taro. Cyfle ar ôl cyfle wedi diflannu i'r Barri, ond yn sydyn, yn bwyllog, yn gywir. Mae Hulbert yn taro am y trydydd tro tymor yma. Rhyddhad enfawr iddo fe. Ac yw'r triphwynt ar y ffordd i'r Barri. O, mae'n ei dda, mae Peter yno hefyd, postyn! A heibio'r gol. O, doedd hi ddim yn bell, ai Cumming gath y peniad yn y pen draw. Ellis Williams i'r Barri. Robbie Wilmot yng nghanol popeth, yw e'n mynd i fentro am gol! A mae hynny yn crynhoi'r cyfan. Wilmot ar ergyd. Y bel yn gwyro, yn greulon, oddi ar Salford, heibio'r gol geidwad. Os nag oddi ar ben cyn hynny, mae ar ben nawr.